Salve família! Kel smart punga MC pika rus pika. Antes nu kumesa vídeo família, skrebe na kanal, kumenta, kompartilha, dexa kel like pa subi irritason na YouTube. Família ka bu skese di meti máximo like ki bu puder, dexa kel like, subskrebe na kanal. Família nu sta na rumo a 14 mil, N ta konta ku nhos antes di dizembru finda li pa nu fitxa 2024, 2024, 2023 ku 14 mil ok. Ki 2024 ta kumesa ku 14 mil. Inscrito na canal nta conta ku nhos fica poku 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 nton máximo la família 100 e tal inscrito ki fica nta conta ku nhos pa nhos inscreve ok nton hoje nu sem fala sobre polémica di mo. Sempre es fala, nada ka muda E no nu ka ta para e nem nu ka ta muda Sempre es fala, nada ka muda E no nu ka ta para e nem nu ka ta muda Inveja ka ta para, macumba ka ta pega Bandida. É celebridade bu sa finji? Bu sa quem é celebridade? Ele quem? Kel é MC Punk. El sta ta atua na Portugal. Na Mercedes, Banco de Aeroporto na Mercedes.